Цӕгат Кавказы энерго адӕмы рӕгъмӕ хӕссы, коммуналон лӕггӕдтӕ чи ӕххӕст кӕны, уыцы компанитӕй Россети Цӕгат Кавказы раз ӕппӕты фылдӕр хӕс чи дары, уыдоны хыгъд. Бирӕфатерон хӕдзӕртты лӕггӕдтӕ ӕххӕстгӕнӕг компаниты хӕс 570 милуан сомӕй уӕлӕмӕ ахызт. Уыимӕ фӕстаг азты уыцы нымӕц сындӕггай рӕзы. 300 хӕсджын куыстуатӕй ӕрмӕстдӕр сӕ 2% хӕс фидынц афойнадыл. Ӕппӕты фылдӕр хӕсджын куыстуат дары 38 милуан сомӕй фылдӕр. Уыимӕ ӕппӕты къаддӕр чи дары, уый хӕс та у 15 милуан сомы. Уӕхи бон дӕр цӕуы графикӕйыл фенын. Хӕдзӕртты ӕмхаларадтӕн ӕмӕ разамынддӕттӕг компанитӕй сӕ фылдӕрӕн сӕ бон хӕстӕ бафидын нӕу. Уый баст у адӕмы хардзгонд электрон тых бӕлвырд бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Аххосагыл нымайынц электрон тыхы хӕрдзтӕ цӕрджытӕ дзӕвгар кӕй фӕфылдӕр кӕнынц, уый. Регионы цы нысангонд норматив ис, уый уыцы хӕрдзты бӕрц раст нӕ иртасы. Афтӕмӕй цӕрджытӕ электрон тыхӕн фидынц нормативмӕ гӕсгӕ. Коммуналон лӕггӕдты ӕххӕстгӕнджытӕ та нысангондӕй фылдӕр. Уӕд кӕнӕ хӕс кӕнынц, кӕнӕ та лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрӕг вӕййы. Цӕгат Кавказы энергойы хицауы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕг Быгъуылты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ хӕсты фарстайыл хъӕуы ӕмдыхӕй бакусын. Хорз уаид иумӕйаг пайдагӕнӕн бынӕтты фӕрстауӕрцгӕнӕн рухсытӕй куы пайда кӕниккой ӕмӕ ма дзы змӕлды датчиктӕ куы сӕвӕриккой, уӕд.